Teme xbaat ta jun muk'ul pueblo, teme ma xana' bit'il ya xbeen, bit'il ya sub sba te muk'ul puebloe, yak ata awokol. Ta banti pueblo ta calletik teme choferat y baat ta jun muk'ul pueblo, k'an kana' stuunel te bit'il ya syuk' sba te muk'ul puebloe, te muk'ul ciudad, te ma'uke, ma xana' beel te ya. Ja'nix jich te kuxlejal, hermanos y amigos. Te Kajwaltike yak'oj jilel leyes banti ya xju' yak apas, ya xju' yak ach'uun, y te mak ach'uune yak atajbe swokolil. Ja' ini ja' kaltik te primera ley, ja' abi te spisil bin ka ts'un, ja'nix me ka lo'be sit. Ja' primer ley abi. Ley de la siembra y de la cosecha sbiil. Spisil bin ka ts'un, ja'nix me ka lo'be sit. Li'nix ta balumilali, y parte te castigo ta sbajtel k'inal teme ma ba la jch'uuntik te leyes yu'un te Kajwaltike. Pero bin a me leyes, hermanos, jpastik aba explicar te bin a me te ley ya kaltike. Te leye ja' te yak'ojix jilel te Kajwaltik te bit'il ya xbeen te skuxlejal te ants winiketike. Jich bit'il ini ayotik ta jun ley, ja' sbiil ley de gravedad sbiil. Ja' abi te lume, parece que labalotik ta lum. Por más que ya xwilat, tiene que ya xcha'kojat ta lum, aunque mero k'ajk'al winikat, k'ajk'al ants ya xwil, tiene que ya xkoj ta lum yan vuelta. Labalotik ta lum, spisil te chambalametik, te carroetik, spisil bin ay, spisil siempre labal ta lum, parece que te lume, te balumilale parece que jun muk'ul imán te ya snitotik ta yolil te lume. Ja' yu'un, bi yu'un te jich yak'oj te Kajwaltike, te manchuk ay te ley de gravedad, te manchuk labalokotik ta lume, jichuke yak ta wilel, ya xwil te carroe, te wakaxe, ya xwil te chambalametike, ya xwil te avasoe, ya xwil te aollae, ya xwil spisil. Ja' yak ta wilek mayuk orden, jun desorden te balumilal te jichuke. Pero ma jichuk la spas te Kajwaltike, la yak' jilel jun orden ta balumilal te Kajwaltike. Bayel xan te leyetik te yak'oj te Kajwaltike, ilawil bit'il ya xbeen te planetaetik, te planetaetik ay ya yalik te ay jun órbita yu'un ban ya syuk' sba te planetaetike. Pero ma ba ay te órbita, ja'nax jun imaginación o jich snopojibal te ban ya xbeen te planetaetike. Te balumilale xjoyawet ta sjoyobal te k'ajk'al te balumilale. Pero ni ya xnajtij xan bael, ni ya xnopoj, porque teme najtij baele ya xcham ta sik te ants winiketike, te chambalametike, y te mero noptsaj tal ta k'ajk'al te balumilale, entonces ya xlajotik ta k'ajk'al yan vuelta. Te Kajwaltike buen chapal yu'un te chaneb estaciones, ay awil te yora sik, ay yora k'ux k'ajk'al, ay yora ja'al, y ay yora te buen ya xnichij te te'etike. Ay bal awilo, Dios yak'oj spisil chapal yu'un te Kajwaltike, ja' leyes abi. Ja' yu'un te primera ley ya xju' kale ta banti Gálatas capítulo 6, versículo 7. Te a te primera ley yu'un te sk'op Diose, ya jkostik ley número 1, aunque bayel leyetik, pero ya jpastik ordenar ley número 1, a te Gálatas 6:7. Teme kana' te jalwanej o predicadorat, ts'ibaya me te tema ini, ja' sbiil leyes de la bendición de Dios sbiil. Ja' abi ley número 1, ja' ta banti Gálatas 6:7. Ya yal te a, ma me xalo'loy abaik. Te Diose ma xju' ta labanel stukel. Spisil bin ya sts'un te ants winike, ja'nix me jich ya sk'aj, ja'nix me jich ya slo'be sit. Ay bayel te ach'ix keremetik te mero ya sk'an lek sk'u'ik, ya sk'an ay stak'inik, pero ni siquiera ya'beik fuerza te a'tele. Ay la jich la spas jun kerem te sch'uunej Kajwaltik. Te kereme sch'uunej Kajwaltik, pero ma smulan estudio, ma spas tarea, ma x-och ta nop jun. Chikan nax bin ya spas te kereme. Y k'alal la jun xan k'ajk'al ma xk'ot ta te examene, ba la skejan sba, la sk'opon Dios te kereme: Kajwal, a'bon bendición, ayuk bit'il xk'ax ku'un te examene, xchi la te kerem ta sk'oponel Dios ta yora te examen, antes, jun xan k'ajk'al ma xk'ot te examene. Pero aunque la sk'opon Dios, ja' la ka'iytik k'ax ba yu'un te examene o ma k'ax yu'un. Si ma la spas tarea, ma och ta nop jun, ma la sk'an ya'iybe sk'op te maestroe. Pero ta último k'ajk'al la sk'an sk'opon Dios. Ja' la ka'iytik k'ax ba yu'un te examene o ma k'ax yu'un. Pues ma k'ax yu'un. Aunque la sk'opon Dios, porque ay leyes bin yak'ojix te Kajwaltike, ja' abi te ley de la siembra y de la cosecha. Teme ka nojes ta ajol te p'ijilile, ya xk'atajat ta p'ijil gente, p'ijil winik, p'ijil ants. Teme ka nojes ta ajol te bin Te ma xtukine, ya xk'atajat ta ma xtun te ajole. Hermanos, amigos, ach'ix keremetik ay awa'iyik ini. Por favor, nojesa ta ajolik te bin leke. Ilawil te libroetike, ilawil te bin lekik ta ilele, ilawil te bit'il xbeen te balumilale, baan ta montaña, ilawil bit'il xwe' te chambalametike. Ya xtal bayel sp'ijil awo'tan, bayel sp'ijil ajol, y k'alal ya xk'opojat ta público, chikan ta ora te ay sp'ijil te awo'tane, chikan ta ora te bayel bin ana'oje, pero chikan ya xchiknaj ta bit'il xk'opojat. Jich la spas te jun winik yak ta we'el sok te snich'an ta ma te jun mesa, ta ma te sk'inal Chiapa de Corzo, nopol Tuxtla. Como tey a ya stuunik bayel stukel te, ya bayel stuunik stukel te carreta, kana' bin a te carreta, ja' te jun pasbil llanta, pero te' y nitbil yu'un wakax, carreta. Jutsul ta mesa te skereme sok te snich'ane. La ya'iy yalbe te skereme: Kerem, xchi, bin a. K'ax te carreta, te way carretae, nojel ay awa'iy a, xchi, nojel. Ta ts'in k'ax yan carreta, ja' te way carreta nich'an, xchi, ja' te way carreta k'axe, jochol stukel. Papá, pero bit'il ana' te me jochol o nojele si ma no kilbeltik, xchi te kereme. Ja' chikan te ya xk'opoje, ja' chikan te bit'il ya xk'opoje, xchi te mamale. Y ja'nix jich te ants winiketike, teme jochol te sjolike, mayuk bin snopojike, puro chiste ya yalik, mayuk stuk bin ya yalike, como mayuk sp'ijilik, mayuk bin snopojik, mayuk bin xyilik, mayuk bin xya'iyik. Ach'ix keremetik ay awa'iy ini, jich bit'il jun te', te jun te' te yak ta ch'iyel, te jun te' yak ta kolel, te jun te' ay syisim, te te' ay slojp, te te' ya snuk'be te slekil svitaminaul, te minerales yu'un te lume, yu'un ya xkol ta lek te te'e, para que patil ya me yak' sit, buen lek sit ya yak' te te'e. Teme k'ak'an lek asit ta patil, ach'ix kerem, por favor, pasa aba preparar, ilawil te libroetike, ilawil sk'op Dios, nopa te sk'op Diose, si tey ya xtal sp'ijil a te ants winiketike. Ja' te ciencia, xchi sbil kawa'iye, mayuk bi tanto a, ach'ix keremetik. Ja' te ciencia sbile, ja' te bin yak'ojile Dios, ja' nax te científicoe ya sna', ya spas descubrir, ya yil bin a te spasoj te Diose. Te científicoe ma ja'uk la spas te ley de gravedad, ma ja'uk la spas te científico. Ja' te ley de gravedad Dios la spas. Nada más que te científico la yil bit'il ay te ley yu'un te gravedad y la sts'ibay, ay ma te ley yu'un gravedad, xchi jajchel te científicoe, pero ma ja'uk la spas te científico. Dios spasoj jilel. Ja' yu'un como ja' yu'un Dios spisil te p'ijililetike, ja' yu'un Dios te p'ijilil te bin aye, ja' yu'un Dios te cienciae, ja' yu'un Dios spisil, y teme ja' mero ka juk ta k'op te yajwal te nopojibaletike, te cienciaetike, ya me snojptesat ta lek. Ya xtal bayel sp'ijil awo'tan, hasta xk'opojat ta público, ay awa'iy bit'il ya xk'opoj, xchi ak'oblal. Ay awa'iy bit'il ya xk'opoj, mero ya ma te sna', xchi ak'oblal, como nojel ta ajol te p'ijililetike. Entonces ach'ix kerem, bin kalbeyex, hermanos, te jayeb ayex ta anaik euk, ma yu' ach'ix kerem ta spisiltik. Spisil bin yak ats'un, ja'nix me ka lo'be sit. Ley de la siembra y de la cosecha. Teme ka ts'un ixim, yak ak'ux ajan. Teme ma la ts'un ixim, ma ka k'ux ajan, y teme la k'uxe, sea que la man o la welk'an. Teme la ts'un te chenek', yak alok'es chenek', teme ka ts'un te ich, ya xlok' ich. Teme mayuk bin la ts'un, mayuk bin ya xkol. Ley de la siembra, de la cosecha. Hermanos, amigos, te que ya ya'iyel mensaje ini. Teme yak ak'an ach'ix keremetik te lek ya xbajt akuxlejalike, ayak me ts'unbajel ta skuenta teme campesinoate, ts'unbajan ta banti k'inal. Ts'una me te guanábana, ts'una me te guayaba, te bit'il k'abal te yantik xan te lo'bal, te alaxax, te naranja, o te limón, te yantik xan te ts'una me spisil, japuya me sts'unel, xchi ta sk'inal sk'op Bachajón. Abeya me yipal sts'unel te bin ka ts'une. Ay la jich la spas te mamtik, mero mamalix, pero sakix isim te mamtike. Yakix ta nijk'el yu'un te smamalile, ba la sts'un jun muk'ul coco. Ba sts'un te cocoe, no sjok'bel ta asadón te mamale. Tal te kereme, ay mamal, ma xana' k'inal, la yut te mamtike. Te ja'ate nopol xlajatix, nopol xchamatix bael, y te kokoe para que yak' sit ya xjal xan 20 año, ma nanix bak' alo'be sit a, xchi sk'oblal te mamtike. Tojol xanix awokol mamal, si ya xchamatix, ma xats'unix, xchi te kereme. Te mamale la sut sit, la yalbe: Kerem, ja'at ma xana' k'inal. Te jo'one la jlo' koko te ma jo'okon la jts'un, te mach'a la sts'une chamix bael ek, te jo'one ya jts'un jilel euk para que ya slo' te yantike. Eso ja' ya jk'antik abi. Ja' ya jmulantik abi k'alal xchamat bael, ja' la sts'un jilel te abuelito ini, ja' ini ja' la sts'un te wa'ye, ja' la sts'un a winik ini, xchi ak'oblal. De repente ya xway abak'etal, sea ach'ix, kerem, winik, ants, ya xch'ay, ya xway abak'etal, ja' la sts'un jilel te jmamae, ja' la sts'un te jpapae, ja' la sts'un te kerem ini, pero way sbak'etal. Ya xna'otat porque siempre ay bin la apas. Ach'ix kerem, primera ley, ja' ley de la siembra y de la cosecha. Ja'nix jich ay awa'iy ini, ta skuenta yu'un ts'umbajel ta k'inal, y ta skuenta ts'umbajel yu'un jp'ijiltik, teme ka awotses lekil p'ijilil ta ajol, ya me xp'ijubat. Y ta skuenta sch'uunel Kajwaltik. Ta skuenta yu'un te aspecto moral, pa te aspecto espiritual. Aspecto moral, teme ay mach'a la awuts'ine, teme ay mach'a la awuts'in, y ok' awu'un, ay awa'iy. Aunque mayuk mach'a stojbat yilel, siempre ya sujt tal ta atojol euk. Ja' ini ay yal te budistatik, ja' yalik karma laj, pero ma karmauk. Ja' ley de la siembra y de la cosecha, jun ley yu'un Dios. Teme ay mach'a la awuts'in, aunque ma la sutbat, maliya, ya xtal awu'un euk, sea ja'at o awal anich'nab, pero tiene que ya stajat te bin la apase, porque jich ay te ley yu'un te Diose. Ja'nix jich teme ay mach'a la akoltay, ay mach'a la smajanbat atak'in y ma la sutbat, ilim bajel y, bueno, jich abi la yuts'inon, xchat. Bueno, ma xamel awo'tan. Ja' te bin la yich'bat bale, siempre ya xasujt talel ta atojol, ma xamel awo'tan. Y te mach'a jich la spase, cualquier tiempo jich ya xtal ta stojol euk. El que siembra amor, cosecha amor. El que siembra odio, cosecha odio. El que siembra problemas, siempre cosechará problemas. Jich ay te kuxlejal, hermanos, amigos. Ja' yu'un ta banti ana, ta banti relaciones personales, ta banti ana, ta banti afamilia. Teme ay awiname, ma xawut te awiname, ma xawilintay. Hay veces te antse ma mero sna' spasel te mats'e, ma sna' spasel te waje. Pero abiya snop, koltaya ta snopel. Jich ya pasbut ini. Lek xak'opon, yakat ta sts'umbeyel ta yo'tan te bin leke. Y te awiname lek ya xtal yo'tan ta atojol, y te awiname lek yo'tan te jmamalale, xchi ak'oblal. Ants, si ma laj ayuk k'ax bol, k'ax amen, k'ax chopol me winike, ma laj ayuk. Ya xju' awu'un te bin ka ts'unbe ta yo'tane, ya xju' ka jelbe te bit'il stalel te ants winike. Ja' abi te spisil bin ka ts'un, ja'nix me ka lo'be sit. Y ta skuenta sch'uunel Kajwaltik, teme ma xak'an sch'uunel Kajwaltik, chikan bin ka pas, ya k'ax awokol. Y teme ja' la ats'un te vicioetike, ochat ta yakubel, ochat ta stuunel droga. Ja' na'uk la ats'unbel abi, seguro ka pas cosechar lajel, ya xchamat. Seguro ya xchamat stukel. Ja' abi ja' ley de la siembra y de la cosecha. Te segunda ley, hermanos, amigos, ay ta banti Efesios 6. Ja' ley de la bendición sbiil. Ja' te ley de la bendición, hay veces ay ants winik ya sk'an te la kiltik primero, ley de la siembra y la cosecha. Te segundo, ja' ley de la bendición sbiil. Banti ay te ya kaltik te Kajwal, a'bon bendición, teme xchiate. Ko'tanuk lek ya xbajt jkuxlejal, ko'tanuk ya xlekubon, najt ya xbeen jkuxlejal. Bueno, ay ley yu'un Kajwaltik ta banti Efesios 6:2. Ich'a ta muk' te atate sok te anane, ja' me primer mandamiento con promesa, para que te vaya bien, seas bendecido y seas de larga vida sobre la tierra. Abi. Teme ka k'an te Diose la sk'ej jilel te bendicione, la ya'be te apapae, la ya'be te amama te bendicione, yu'un te ka ta a te bendicione, te ka wich' a te bendicione. Te jayeb ayex ta naik yakex ta ya'iyel ja' mensaje ini, hermanos, amigos. Ma jna'tik bin lek jtaleltik te jo'otik, a veces ma lek jtaleltik, pero ay nix lek ko'tantik. Ay jun vuelta boon sok te jmamae, ba jkilbotik jun familia. Entonces te jna'oj nix a te jna'ojkotik te smamae, tuton to ay wan ta 7 años o 6 años ka'bilal, porque ma jtaj ta ilel ta ventana te jnantik me'ele. Yu'un te ay jun familia te smamaike, tsakot ta chamel te smamaike, pero ch'ay spensar te smamaike, bolob sjol. Entonces ya x-awun te jnantike, ya x-ok', ma sna'ix bin ya spas. Ja' yu'un te ya'altak o ya'altak te jnantike, la xchukik ta cadena te smamaike, la xchukbeyik yok ta cadena te smamaike. Y la smakik ta jun cuarto. Pero k'alal k'onkot te yilel te jnantike, te ya'altake, ma ba te ayix a, sino que lok'emik bael ta, baemik wan ta k'altik o ta cafetal, ma jna'. La jtijtik te puertae, jajch ta aw te jnantik me'ele. Te jnantik me'ele la jna'be sba, k'alal lek to a la jna'be sba, la jkil. La jkil te k'alal lek to ae, lek yo'tan te jnantike, ya xk'oat ta sna ora ya ya'bat café, ya ya'bat tal jun lobal, ya ya'bat tal jun pan o sgalleta mi sk'ejoj te jnantike, mero lek yo'tan, ay yu'un k'ux la ka'iy te jich ay swokole, ay yu'un ba jkilkotik. Pero k'alal la yich' tijel te puerta, jajch ta aw te jnantike. La jkil, botsol te sjol te jnantike, chukul ta cadena yok te smamaike. Y penta tsa'anem ta yutil te scuarto y stsakoj te stsa' ta banti sk'ab te jnantike. K'an jkil ta ventana, ma xawil, xchi te jmamae, ma xawil, jo'on ya jkil jo'on, xchi te jmamae. Och bael te jmamae, la sjam ochel, la spokbey te sk'abe, la spokbey jil te scuartoe. Chukul ta cadena yu'unik te smamaike. Ja' ini, hermanos, amigos. Dios la ya'bon kil, la ya'bon permiso te kil ja' jich k'ot ta historia ini. Para que kalbeyex awa'iyik bit'il laj ay ta snich'nabe te ya'altake, spisil lajemikix te ya'altake, jtul xanix laj hace poco, laj te último yale, keremik to a lajik bael. Ma to ma malubik, sino que yolil skuxlejal ya lajik bael, porque ma spas falla stukel te smandar te Kajwaltike. Jich yu'un, hermanos, amigos, teme yak ak'an bendición, ach'ix kerem, teme yak ak'an lek xbajt akuxlejal, ya ak'an ya xnajtij aworail, pasa respetar te segunda ley, ja' abi te honra a tu padre y a tu madre. Aunque kak'an bendición, aunque ya kakejan aba, kak'an bendición, kakejan aba, x-ok'at ta stojol Dios, kak'an bendición, pero te ma kawich' ta muk' te ame atate, entonces ma kawich' bendición, porque jich ay te ley yu'un te Diose, te yak'ojil a te ley yu'un Dios. Honra a tu padre y a tu madre, porque esto es justo delante de Dios, xchi. Ya kalbeyex awa'iyik a ini xma k'ajk'al ini. Ay to xan te tiempo ku'un. Ay oxeb ley, pero ja' nax kiltik cheb ley. Ja' nax ay ta segunda ley. Ley de la bendición sbiil ini. Ta banti Efesios 6, yak'oj ta yilel te ley de la bendición. Efesios 6:2, ay yak'oj ta yilel abi 6:2 y 6:3. Ley de la bendición. Hermano, ay awa'iy ini. Ach'ix kerem. Teme nopol ay te amamae o te apapae, ay bin pasa ini, y te ma la pas yo'tike, pasa ta xti'bel ay, pasa pajel. Por favor, pasa, ay ya xk'ot awo'tan a. Para que xk'ot awo'tan lek te mensaje. Bi yu'un te Dios jich la ya'be jilel ta sk'ab te jme' jtatik te bendicione, ay awa'iy bi yu'un. Tsakbeya te sk'ab te amamae. Ilbeya awil te sk'ab te amamae. Puersa tulanik te sk'abe, lajemik. Ja' me sk'ab in te amama ine, ja' te la yilat, la skusat k'alal tutat to a. Ja' la stsakat te k'alal tutat to ae. Ja' la spasbat awe'el te jayeb tiempo te tutat to k'alal ma to xmuk'ubat, ja' la sak'bat te ak'u'e, la sak'bat te abejk'ile, ja' la sak'bat te ak'u'e, la ya'tintesat. Tsakbeya awil sk'ab te apapae, te apapae nojel ta pimuben sk'ab yu'un te a'tele. A'tej porque la slebat awe'el k'alal tutat to. K'uxat ta yo'tan k'alal la stakat chamel, la smel yo'tan y ok'. La yilat k'alal te mayuk awe'ele, la smambat ak'u'. Ijk'ix ya xtal ta a'tel ta skuenta te ya ya'bat awe'el, slebat awe'el como snich'anat. Ja' yu'un te mach'a jun kerem, te jun ingrato kerem te ma xich' ta muk' te sme' state, ja' lek te ya xcham li' ta balumilali. Te jun kerem te ma xich' ta respeto te smamae, te ma xich' ta respeto te smamae, ja' lek ya xcham, ak'a komuk skuxlejal, porque jich ya yal te ley yu'un Dios. Y teme kuxaj tonix li' ta balumilali, pero mayuk bendición ta skuxlejal. Ya sts'un te ixime, pero ma xch'i, ya sts'un te bin ya sts'une, pero ma xkol. Ya xbajt ta estudio, ma xba ju'uk yu'un. Porque ay ta maldición, porque ma xich' ta respeto te spapá, ma xich' ta respeto te smamae. Ya jk'ambeyix jun favor, ach'ix keremetik te ya xa'iyel mensaje ini. O ma ach'ix kerem, chikan mach'a, teme nopol ay amamá, teme nopol ay ta apapae, ban jalbeya: Papá, mero k'uxat ta ko'tan, wokol awal yu'un te kakanantayone. A'beya jun beso te amamae. Tsakbeya te sk'abe. A'beya jun beso ta sk'ab te amamae. Y jich me ka taik te bendicione. Es justo. Lek te jich ka pasike. Porque ja' smandar stukel te Kajwaltike. Teme jich la pasike, teme la ch'uunik te segunda ley, primera ley, y te tercera ley, te ya kil te pendiente xil te tercera ley. Bayel xan leyes li' ay ta banti sk'op Diosi. La jkiltik cheb ley, primera ley, siembra y la cosecha. Ley de la siembra y de la cosecha sbiil, ts'umbajel y k'ajoj. Y te yane, ich'a ta muk' te ame' atate. Ley de la bendición sbiil abi. Hermanos, amigos, te ya ya'iyel mensaje ini. Ma ya kalbe sbiil porque ta skuenta yu'un ética sbiil, ma kalbe sbiil, pero ta banti región selva ay jun winik, jtul snich'an te winike. Ja' ini la yalbon ta personal. Ja' yu'un te snich'ane bajt ta estudio ta Tuxtla Gutiérrez, ta capital yu'un Chiapas, te skereme bajt ta estudio ta universidad. Pero como jtul skerem te winike, la ya xchon te swakaxe, la yalbe te yiname, te ants, xba jkil te jkereme, si ya jna', xchi te winike. Bajan abi, xchi te yiname, bajan. La chonix te wakaxe, ich' ba stak'in te jkeremtike, a'beya stak'in, xchi te nantike. Jichuk abi, xchi te mamale, ba stsak ba carro, k'ot ka Tuxtla Gutiérrez. K'ot sle ta banti universidad te skereme. Pero te tatile, pues te mamtike, fuerza ma lek te sk'u'e, ma planchado sk'u', te zapato ma mero lek, skuchoj smochila, ya spixjol. La sjok'obe te keremetik, ma ya wilon jkerem, xchi, bi sbiil, xchi, jich sbiil te waye. A, lumayex, xchi. Kik' talel, xchi te smol te clase. Bajan laj lumay apapae, xchi sk'oblal. Banti jpapa, xchi, lumay ta fuerae. La yil te spapae, como te kereme buen uniforme slapoj, buen zapato slapoj, como abebil stak'in yu'un te spapae. A, ma jpapauk me ine, xchi, te jpapa ma jichuk me ine, jpapae ganadero, xchi. A, ine ma jpapauk. La sk'ex, la smuk ta yo'tan te spapae. K'exaw yu'un te spapae. Y te spapae la ya'iy stojol te bin ta jalele, te ya bin yalbe te skereme. Lok' tal te kereme, bin tal ale papa, bin tal aleon, xchi te kereme. Mayuk kerem, xchi, es que ya jna'at, xchi. K'uxat ta ko'tan, ya jna'at ta banti jk'inaltik, como joybat a'tel, ya jna'at. Ja' yu'un ta kilat, ya kabat atak'in, xchi te mamtike. Pero jichuk abi sujtanix bael, xchi, ya xboonix, xchi, in atak'in jnich'an, xchi. Sujt talel te mamtike, jul ta banti sna, la yalbon a historia ini, y k'ax jun u, way sbak'etal te mamtike, ma kuch yu'un te bin pasbot yu'un te snich'ane. Hijo ingrato. Estoy seguro que ma xjalaj xkuxaj. Ya xcham ta ora, y ma sta ya'tel porque ay ley yu'un Dios. La spas violar te ley yu'un Dios, ja' ley de la bendición. Ja' yu'un ach'ix keremetik te kawa'iyik a mensaje ini. Jayeb mach'a ayix te ya'iy mensaje. Por favor, ich'aik ta respeto te apapaike, te amamaike. Y jich me ka taik te bendicione. Honra a tu padre y a tu madre, y así para que te vaya bien y seas de larga vida sobre la tierra. No te ha abandonado ni se ha olvidado de ti. ¿Por qué te sientes solo en esta vida? Hay uno que tu nombre no ha olvidado. Jesús, nuestro Dios no se ha olvidado de ti, ni de tu dolor, ni de tus lágrimas, ni de las heridas de tu corazón. Él te conoce muy bien. Los cielos cantan alabanzas y la tierra se alegra.